Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hala'o diálogu ho autoridade lokál no benefisiáriu ba programa Uma Dignu iha aldeia Tunubibi, suku Tapo Memo, postu Maliana, munisípiu Bobonaro. Atividade diálogu ne'e realiza iha aldeia Tunubibi, suku Tapo Memo, sábadu loron 22 fulan Marsu tinan 2025. No iha diálogu ne'e, governu esplika ba komunidade sira liga ho programa Ministériu no Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu iha munisípiu sira, liuliu iha aldeia Tunubibi, suku Tapo Memo. Liuhusi diálogu ne'e, governu hato'o ba populasaun sira kona-ba ezisténsia uma sosiál ka uma dignu, no uma kréditu, uma komersiál, portantu iha munisípiu Bobonaro sei harii uma hamutuk 25. Uma dignu ka uma komersiál ne'ebé atu implementa ne'e ho integradu, kompostu husi uma, jardín, kapela, klínika no eskola. Muda mentalidade, oinsá mak grupu sira tenke servisu hamutuk, oinsá mak tenke haka'as an para atu esplora ita-nia poténsia rai bee ne'ebé ke kraik, para atu reforsa ekonomia, reforsa produsaun, para atu asegura seguransa alimentár i mós hamenus malnutrisaun ho kiak ne'ebé maka iha kraik. Ba uma, ita mós esplika kona-ba uma sosiál, uma dignu, uma kréditu, uma komersiál. Iha ne'e halo uma dignu, 25 uma maka iha ne'e, ita husu para kooperasaun, ema balu, uma dignu ne'e selu fali, ne'ebé ema balu dúvida, maibé depois ita esplika, ita selu, maibé depois hasa'e tiha rendimentu. Kuandu liu ona 500 dólar ba leten, mak oin bele selu. I depois, kuandu rendimentu sa'e, bele selu. Kuandu rendimentu menus, nafatin. Mas tanba ita iha programa ona para atu bele hasa'e rendimentu. Entaun, la'ós ko'alia uma de'it kona-ba seguransa, kona-ba protesaun sosiál, ita ko'alia kona-ba oinsá maka direitu labarik sira, liuliu labarik sira ne'ebé oin atu eskola, no mós eskola ne'ebé ke iha, ita haree mós klínika, ita haree mós kapela, haree buat hotu-hotu atu la'o integradu. Tanba ne'e, ita halo komunikasaun para populasaun inan-aman sira komprende, maka foin sira haktuir ba. Katak atu bele reforsa ita-nia nasaun, estadu, ita presiza reforsa husi aldeia mai. Husi dimensaun sosiál, dimensaun ekonomia, dimensaun polítika, dimensaun kulturál i mós identidade. Entaun, aspetu sira-ne'e hotu ita presiza reforsa husi kraik ba leten. Enkuantu xefe suku Tapo Memo, Joaquim Batista dos Santos informa, iha aldeia Tunubibi, suku Memo, iha totál benefisiáriu ba uma dignu ne'e hamutuk 60. No área Tunubibi ne'e uluk hanesan fatin transmigrasaun nian, entaun ne'e rai estadu nian. No governu mai atu halo investimentu de'it. Mai iha ami-nia suku Tapo Memo, suku Tapo Memo kompostu aldeia neen, totál uma-kain 1312, totál habitantes 5622. Ho nune'e, ami prontu atu simu programa implementasaun ba uma dignu no programa sira seluk ne'ebé mak ministériu no nonu governu konstitusionál halo programa tiha ona, ami prontu atu ezekuta sein rezerva. Ne'e, ba Ministériu Dezenvolvimentu Rurál, ami prepara mós rai ne'ebé mak bele halo sekretaria. Ne'ebé rai prepara tiha ona, iha rai refere privadu abandonadu, privadu abandonadu. Ne'ebé orsida ninia medida ne'e hira, husi agraria mak bele termina. Iha fatin hanesan, benefisiáriu uma dignu, Leonio Henrique sente kontente, tanba nia mós bele benefisiáriu ba iha programa governu nian ne'e. Tanba foin primeira vez iha governu ida-ne'e maka kria programa ida, kria uma ne'ebé dignu tebes ba povu. Ne'ebé ba ami hanesan benefisiáriu ne'e, ami sente kontente tebetebes, bele hetan uma ne'ebé maka dignu tebes mai ami. Primeiru ami sente ba ami todan tanba informasaun ka mai halo sosializasaun primeiru ne'e dehan uma ne'e selu, entaun mai ami todan. Mas ikus fali mai ami akompaña beibeik informasaun, to'o ikus mai komunidade hotu-hotu konkorda, tanba programa ida-ne'e di'ak tebes, bele muda ona komunidade sira-nia moris, ho uma ne'ebé mak komunidade sira hetan. Entaun, komunidade hotu-hotu iha aldeia ida-ne'e konkorda, maibé tanba uma agora mai de'it ho 25 uma, ne'ebé iha barak mak ezije tan, hakarak atu mai tan, ne'ebé iha ba hanesan benefisiáriu ne'e, ami kontente tebetebes ho programa ida-ne'e. Tuir nia, programa Uma Dignu ne'ebé governu atu implementa ne'e di'ak tebes, tanba apoiu kedas ho kooperativa, hodi fasilita benefisiáriu sira bele prodús iha área oioin de'it. Entretantu, implementasaun Uma Dignu iha munisípiu Bobonaro hamutuk uma 25 ne'e konstrui ho totál orsamentu dolar amerikanu 900.000 resin, no programa ne'e rasik implementa ona dezde tinan 2025. Husi Maliana, Cesário de Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.